Tamba Music. Tamba Music. The Big Boss Shareba. Mano. Oh my Lego. I drop news. Consola, consola. Às vezes me pergunto, baby. Consola, consola. Palavra te amo, não me diga não. Fiquei muito tempo a esperar da sua resposta, mas ainda não. Olha, baby, estás a me Sipa, usiku mwenye tena usikia? Usiku? Kufunga mufunga mudailisa mikate. Uko kasikitini nomi ni kufulate. Hei bo, hei bo. Lelo bo, lelo bo. Kamba? Usiku nao pa usikia? Kwa zafirindu mkura sao.